Yeah. Molweni bafundi. Today we start reading Isahluko 1, chapter 1 of Umzali wolahleko, the prodigal parent. We read as follows. Umzi kaMenzile usenjwaxa, ilali enkulu entle emi ecaleni komlambo ityhume. The home of Menzile, or Menzile's home, is in Njwaxa, a rural village. Enkulu, a big, beautiful rural village. Emi, which stands ecaleni komlambo, on the side of the river Tyhume. Inkosikazi kaMenzile ngu Nojaji. Menzile's wife is Nojaji. Umfazi wesibini kaMenzile, Menzile's second wife. Umfazi wokuqala, the first wife, wabhubha, she died. Enomntwana omnye, having had one child, oyinkwenkwe, namely a boy. Igama lalenkwenkwe, the name of this boy, yayingu Ndimeni, was Ndimeni. Ndimeni wakhulela phansi ko Nojaji ngeso sizathu. So Ndimeni, he grew up phansi under the care of Nojaji ngeso sizathu, for that reason. Unojaji wayenabo naye abantwana. Nojaji also had her own children. Waqala ngenkwenkwe, she began with a boy, egama Ndopho, by the name of Ndopho. Walandelisa, and followed this up with Intombi, a girl, egama Liziwe, by the name of Liziwe. Wagqibelisa, and she finally had or finished off with another girl, iWeziwe, igama layo. Umama kaMenzile Gakhulu, Menzile's mother Gakhulu, naye, she too, wayehlala apho, she too stayed there, kulomzi kaMenzile, at that home of Menzile. Igama lakhe, her name, lalingu Nojazo, was Nojazo, kodwa, but wayesaziwa ngokuba ngu Gakhulu. She was known as Gakhulu. Ukuqala kwebali lethu. Our story begins, or at the beginning of our story, uGakhulu waye cakamele ilanga. With Gakhulu basking in the sun, emva kwendlu yakhe, behind her house. Ndopho edlala kwelinye icala, with Ndopho playing to one side. Ndopho, wabiza uGakhulu. Ndopho called Gakhulu. Hey, yatsho impendulo kaNdopho, was Ndopho's response. Utsho kubani ukuthi wey, Ndopho? Who are you saying wey to, Ndopho? Undibizela ntoni wena? Biza, call, bizela, call for. So what are you calling me for? What are you calling me for? Hamba uyondakhele amanzi. Go and fetch some water for me.
Andicingi. I won't. I refuse. Andi yontombazana mna. I'm not a girl. I'm not a girl. Hey, Ndopho, kukho umsebenzi wamakhwenkwe? Ndopho, is there work for boys, or is there boys' work? Nomsebenzi wentombi ngoku, and girls' work now? Usile lo mntana kaMenzile. This child of Menzile, usile. He's naughty. Ndithi soze. I say, never. Watsho ebaleka uNdopho, said Ndopho as he ran away. Ngelo xesha esifa ngumsindo. At that moment when Gakhulu was wild with anger, was infuriated, kwavela uMenzile ehamba noNojaji bevela emasimini. Menzile arrived with Nojaji, with them having come from emasimini, the fields. Kutheni mama? Kutheni usilwa nale nkwenkwe? Why, mom? Why are you fighting with this boy? Sukundibuza Menzile. Uyageza laa mntana. Sukundibuza. Don't ask me, Menzile. Uyageza. He is naughty. Laa mntana, that child. Ngeso sithuba, at that point, or at that juncture, wangenelela uNojaji. Nojaji interrupted esithi, saying, hayi mama, sukuba nochuku kangaka. No, mom, sukuba nochuku kangaka. Don't be so irritable or so petty. Uthi kulungile ukuba ndigezelwa ngumntana? Are you saying that kulungile, it is in order, it is okay that ndigezelwa ngumntwana, that I be given cheek by a child, that a child be cheeky to me? Wabuza uGakhulu apha kuNojaji, asked Gakhulu of Nojaji. Gakhulu, of course, better known as Makhulu. Excuse me. Nawe mama uyathanda ukubathuka abantwana, nam soze ndiyinyamezele loo nto. And you too, mom, uyathanda, you like ukubathuka, to swear at children. Nam, and me too. Soze ndi, I will never nyamezela, tolerate loo nto, that. Wangenelela uMenzile wathi. Menzile wangenelela, he interrupted, and he said, Nojaji, khawuyeke ukuthetha. Nojaji, yeka, stop. Stop talking. Uyageza uNdopho lo. This Ndopho, uyageza, he's naughty. Nam ndiyambona, I see it too. Ndopho, Tata, responded or answered Ndopho, esondela, coming closer. Ungezela ntoni umakhulu wakho? Why were you cheeky towards your grandmother? Cwaka, Ndopho. Cwaka merely means silence. No answer.
Umthukela ntoni umakhulu wakho? What did you swear at your mother, your grandmother for? Or why did you swear at your grandmother? Waphinda wabuza uMenzile. Pinda to do it again. So asked Menzile again. Hayi Menzile, no Menzile. Suku zamana nomdana. Suku, don't zamana find fault with the child. Ndopho andithandi ukuba angxoliswe nje. I don't like Ndopho to be scolded or taken to task. Nje, literally meaning just or for no apparent reason. Wangenelela kwakhona uNojaji. Interrupted Nojaji again. Hayi, iyageza le nkwenkwe. Nojaji, ndithi mandiyohlwaye. No, this boy is naughty, Nojaji. I say, mandiyohlwaye, that I must punish him. Ayisoze yenzeke lonto. Ayisoze yenzeke lonto. That will never happen. Wacho uNojaji, said Nojaji, evutha ngumsindo, literally burning with rage or in a fury. Gakhulu naye wamnqanda uMenzile esithi makangambethi uNdopho. So Gakhulu, she too stopped or prevented or held Menzile back, saying that he should not hit Ndopho. Hamba, sukapa kwedini, andifuni nokukubona. Go. Get away, boy. Andifuni, I don't want to even see you. I suppose a free translation would be, get out of my sight. Good, we concluded there, and we will take up or continue with the story in the next lesson. Enkosi bafundi.